א גוטן אווענט, ליל שישי פרשת שלח. אונז גייען מיר continue ען ווייטער דא מיט די פרשה פון די מרגלים, אונז וועלן אריינגיין אריין ווייטער צו מיר ענדיגן די 26 פסוקים, און לאמיר אריינגיין גלייך אינעווייניג. ליל שישי פרשת שלח פארציילט יעצט די מרגלים פארציילן ויספרו לו, זיי האבן דערציילט לו צו אים, צו וועם? צו משה. דאס איז שלח י ג, פסוק כ ז, האסט עס? האסט עס? י ג, פסוק כ ז. ויספרו, זיי האבן פארציילט לו צו אים, צו משה, ויאמרו, זיי האבן געזאגט, באנו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, אונז זעמיר געקומען צום לאנד ווי דו האסט אונז געשיקט, וגם, און ס'איז אמת, זבת חלב ודבש היא, ס'איז געגאסן דארטן, ס'איז גערינט מילך און האניג, ס'האט שוין געווען אזויפיל ציגן דארטן, און ס'איז גערינט מילך פון אזויפיל אז ס'איז געווען ממש unbelievable, די cheese, די מילך, די yogurt, ס'איז געווען delicious, אלעס, און די דבש, ס'איז געווען אזויפיל פרוכט, די פרוכט האבן איבערגע זיך געצייטיגט און ס'איז געגאסן האניג פון די טייטלען, ס'איז געווען עפעס amazing. וזה פריה, און דאס זענען אירע פרוכט. so, sound זייער גוט ביזדערווייל, right? מ'דארף קומען מיט א גוטע report. אה, but. ווייסט אייביג זאגט מען, it's amazing, you know what you doing is very good, but, ווען איינער זאגט but, ווייסטו אז ס'איז צרות. מיינט צו זאגן אז ער קומט נאר דא צו criticize ן אדער לייגן א bad image דערויף. because אן דעם but, בלייב שוין אנעם but, פארן but, beautiful, ס'איז זייער גוט, ווען זיי stop ן ווען דא, וואלט עס געווען amazing. פיין, יעצט קען מען אריינגיין. אבער but, אפס. אפס נאר. כי עז העם היושב בארץ, ס'איז א שטארקער פאלק דער וואס וואוינט זיצן דארטן אין לאנד, והערים, און די שטעט בצורות גדולות מאוד, האסט געפרעגט אויב זיי זענען באפעסטיגט? אוי זענען זיי באפעסטיגט, זיי זענען שטארק באפעסטע לענדער, און איי עסטו מיינען אז וויבאלד זיי זענען באפעסטיגט זענען מיר secure דא? זענען זיי, ניין, וגם ילידי הענק ראינו שם, זיי האבן געטראפן די ריזן. די גרויסע שרעקעדיגע ריזן האבן געטראפן דארט די קינדער פונעם ריז עמלק, און ווען מ'האט געהערט די ווארט עמלק האט מען זיך שוין דערשראקן, די אידן האבן מורא געהאט פון עמלק because עמלק איז געווען זייער powerful, און עמלק האט זיך שוין געשלאגן מיט זיי אמאל. עמלק! יושב בארץ הנגב. און טאמער מיינסטו אז און פון אז טאמער גייט מען פון די דרום זייט פון נגב גייט מען נישט גיין וועגן עמלק גייט מען גיין דורך די מזרח זייט דורך די אנדערע זייט. החתי והיבוסי והאמורי יושב בהר. זיי זענען וואוינען אויפן בארג דארטן, והכנעני, און די כנענישע פאלק, יושב על הים, זיי לעבן טייך, ועל יד הירדן, און נעבן די טייך פון די ירדן. so any זייט ווי אונז זאל מיר אריינגיין, גייען מיר אונז מוזן fight ן א שרעקליכע war, ווייל די חברה זענען גרויסע ביטערע שטארקע חברה. און און די מרגלים האבן עס געזאגט און יעדער אריינגעכאפט א שרעק, וואס הייסט? מ'האט געזאגט אז דא גייט זיין א easy, ווען איז דאס געשען? what happened over here? מ'גייט זיך נישט אריינלאזן? ויהס כלב, און ק, מ'האט שוין געלערנט פאריגע וואך הס מיינט hush, ש, ש, שטיל, ויהס כלב את העם אל משה, ער מאכט שטיל, ער שטיל מאכט די פאלק צו משה, וואס הייסט צו משה? דאס וועט מען שוין זען, ויאמר ער האט געזאגט, עלה נעלה לאמיר ארויפגיין ארויף גיין, let's go up, וירשנו אותה, זאל מען איר ירש'נען, כי יכול נוכל לה, קען מען איר יא בייקומען, how did he do it? זאגט די די גמרא פארציילט אונז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, אז קיין יעדער איינער געווען זייער צובראכן, מרגלים האבן געגעבן א report, זיי זענען געווען officially די broadcasters וואס זענען געקומען פארציילן, מען האט ארויפגעשיקט די podcasters זאלן זאגן פארציילן וואס זעט מען דארטן, זיי קומען צוריק און זיי report ן ס'איז דא גרויסע ריזן דארטן, און ס'איז באפעסטיגט, און זיי שטייען דא זיי שטייען דא, און יעדער געווארן זייער צובראכן. כלב איז געווען איינער פון די מרגלים officially. כלב שטעלט זיך אויף, און אלע מענטשן האבן געמאכט קולות, ס'איז געווען זייער שווער צו קענען מאכן שטיל יעצט דעם עולם. so וואס כלב געטון? ער האט געזען יעדער ברוגז אויף משה רבינו, האט ער געכאפט די opportunity, און ער זאגט, און נאר דאס האט משה געטון פאר אונז? און ער דא? און נאר דאס? און נאר דאס? אה, מ'גייט רעדן נאך קעגן משה? יעדער געווען שטיל. לאמיך הערן, וואס נאך האט משה געטון? און so, ער האט נישט ער האט אים אפילו נישט גערופן משה, ער האט גערופן בן עמרם. דער בן עמרם! ווייסט דער? להבדיל אלף הבדלות אזוי ווי איינער שטייט אין ביי א anti טראמפ פראטעסט, און ער וויל זאגן מעלות וואס טראמפ האט געטון, and that's און נאר דאס האט דער orange man געטון פאר אונז? וואס נאך? ס'איז שטיל יעצט, די orange man האט אונז secured די border, ארויפגעלייגט די, what? ער האט basically קודם אנגעהויבן מיט א negativity, להבדיל אלף הבדלות ביי אונז אויך דא, כלב האט קודם געזאגט, דער בן עמרם, אז דאס האט געטון, ווייסט נאך האט געטון. און הייבט אן צו רשי זאגט אזוי, צווח ואמר, ער האט געשריגן און געזאגט, וכי זו בלבד עשה לי בן עמרם, צו דען נאר דאס האט בן עמרם געטון? השומע, דער וואס האט צוגעהערט, או סבר, האט געטראכט, שבא לספר בגנותו, ער גייט פארציילן יעצט וועגן זיין גנות, ווי שלעכט ער איז. און מתוך שהיה בלבם על משה, וויבאלד זייער הארץ האבן זיי געהאט עפעס קעגן משה יעצט, בשביל דברי המרגלים, וועגן די ווערטער פון מרגלים, שתקו כולם איז יעדער געווארן שטיל, לשמוע גנותו אויסצוהערן ווי wrong און ווי שלעכט איז משה געווען. אמר, האט ער געזאגט, הלא קרע לנו את הים, ער האט דאך געשפאלטן דעם ים. און דער עולם האט געשריגן, דעם ים, יא, אמת. והוריד לנו את המן, ער האט געברענגט דעם מן, יא. והגיס לנו את הצלף, געברענגט צלף, יא. עלה נעלה, לאמיר ארויפגיין, וואו! דאס הייסט, אבער איי ס'איז שווער, מ'האט דאך יעצט געזאגט, אפילו הייסט עס ארויפקריכן אין הימל, ער האט עס שוין גע prove ט, ער האט געטון די most unbelievable זאכן, ער האט געשפאלטן א ים סוף, ער האט געברענגט מן פון הימל, ער האט געברענגט א פלייש פון די, ער האט שוין געטון די crazy זאכן, דו האסט מורא? עלה נעלה אפילו וואלט געווען, זאגט רשי, אפילו יהי בשמים, אפילו עס וואלט געווען אין הימל וואלט מען געדארפט ארויפגיין, והוא אומר עשו סולמות, מאכטס לייטערס ועלו שם גייטס ארויף, נצליח בכל דבריו, וואלט מען מצליח געווען. ווען מען עלה נעלה וירשן עושה צו מען וירשן כי יכול ניחא לה אונז קען מען יא בייקומען ואנשים אשר עלו און די מענטשן וואס אשר עלו עמו וואס זענען ארויפגעגאנגען מיט אים די אנדערע מרגלים אמרו האבן געזאגט נע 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 עס איז נישט אמת לא ניחא לעלות אל העם קען נישט ארויפגיין מיטן פאלק קען נישט ארויפגיין מיטן פאלק כי חזק ממנו ווייל ער איז נאך שטערקער פון אים פון אים? ווער פון אים? רשי זאגט אז דאס איז דא געווען די גרעסטע, דאס איז געווען די גרעסטע עבירה פון די מרגלים, אז זיי האבן גערעדט כאילו, וואס הייסט, ווער האט געטון די אלע ניסים? די אייבערשטער. דאס איז אזוי secure אז זיי קענען זיך זיך אפילו נישט קיין עצה געבן מיטן אייבערשטן. That was like what? דו האקסט קעגן אייבערשטן אפילו? חזק ממנו? זאגט רשי כלפי כביכול כלפי מעלה אמרי, קעגן די אייבערשטן. דאס איז געווען א געפערליכע זאך. און נאך, און מיינסטו טאמער זיי זענען געבליבן שטיל דא? נע, ויוציאו דיבת הארץ, און זיי האבן ארויסגעטראגן די שלעכטע רייד פונעם לאנד, אשר תרו אותו, וואס זיי האבן עס אויסשפיאנירט, תור, they toured it, תרו, זיי האבן עס גע tour ט, אל בני ישראל צו די קינדער לאמר צו זאגן, הארץ אשר עברנו בה, די לאנד וואס אונז זעמיר איר דורכגעגאנגען, לתור אותה, איר אויסצושפיאנירן, ארץ אוכלת יושביה, ס'איז א לאנד וואס פארלענדט אירע איינוואוינער, היא, דאס איז. וכל העם אשר ראינו בתוכה, און אלע מענטשן וואס האבן געזען דארטן אנשי מידות זענען sizes, אזעלכע הויכע מענטשן מ'דארף מ'געבט אויף זיי א מאס. so ארץ אוכלת יושביה זאגט די גמרא מסכת סוטה אז עס איז געווען דארט אין יענע טאג איז געווען פול מיט לוויות איבעראל. פארוואס איז טאקע יענע טאג געווען אסאך לוויות? איז ווייל דער אייבערשטער האט עס דווקא געמאכט אזוי אז זיי זאלן זיין busy מיט די לוויות און נישט זיין busy און זען suspicious movements דא. אז ס'דא דא 12 מענטשן וואס דרייען זיך ארום דא און כאפן pictures און איבעראל און record ן זאכן, so האבן זיי האבן זיי געזאגט זיי busy מיט די לוויות און די זענען זיי געגאנגען אנשטאט זאגן שכוח באשעפער פארן צוברענגען אזויפיל לוויות דא אז אונז זאל מיר זיין קענען טון אונזער ארבעט אומגעשטערט, זענען זיי געגאנגען זיי האבן עס גענוצט קעגן דעם אייבערשטן און געזאגט קוק יעדער איינער שטארבט דא און ס'דא אזויפיל לוויות, פארוואס איז געווען אזויפיל לוויות דארטן? איז דא איין פשט אז וויבאלד אין יענע צייטן האבן זיי געגלייבט אין א superstitious זאך אז ווען איינער שטארבט איז ער נאכנישט ראוי צו ווערן באגראבן, מען דארף ווארטן ווילאנג איינער special שטארבט, און יענע טאג ווען יענער special שטארבט איז א גוטע זאך מען זאל זיך מיטכאפן אלע אנדערע און באגראבט זיי אלע, און יענע טאג איז געשטארבן איוב, איוב איז געווען א גרויסער צדיק, און גאנץ מיט גאנץ כנען ארץ כנען האט באוויינט, און מען האט געזאגט יעצט איז א גוטע צייט צו באגראבן יעדע איינעם, ס'איז געווען לוויות אין יעדע corner, אזוי ווי הדלקות לג בעומר איז דא אין די גאנצע לאנד איבעראל. אזוי געווען לוויות איבעראל ווי מ'איז געגאנגען ווי מ'איז געשטאנען אלע הויז המת די לוויה און איבעראל געגאנגען לוויות מיט trucks מיט זאכן so איז געווען א צייט טאקע ס'איז נישט געווען קיין distractions און זיי האבן געקענט שפיאנירן אבער זיי זענען געגאנגען זיי האבן גענוצט די חסד וואס די אייבערשטער האט געטון מיט זיי. אזוי זאגט רשי. די מרגלים האבן געוואוסט? די מרגלים האבן אז וועגן דעם איז געטון געווארן. זיי זענען געווען גרויסע צדיקים, זיי האבן געקענט וויסן אז די אייבערשטער האט עס געטון פאר טובה, כדי אויסצומישענען די חברה מיט זייער מיט זייער טרויער, און זיי זאלן נישט pay ען attention צו זיי, אבער זיי האבן עס גענוצט דא צו use ן אקעגן דעם און זאגן, קוק אן, עס פארלענדט יעדן איינעם, און די אמת איז אז זיי האבן געוואוסט וואס זיי רעדן, ווייל שטייט אין מפרשים. אז ארץ ישראל איז טאקע אזוי, ס'קען נישט דערליידן קיין מענטשן, אדער גייסטו ארויף אדער אראפ, איינער וואס שטייט פארלענדט עס, מוז קענען, ס'איז א action, ס'האט א מורא'דיגע energy די לאנד. וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, גרויסע ריזיגע מענטשן געווען דארטן. ושם ראינו, ווייסט וואס מ'האט געזען דארטן? און דארטן האבן אונז געזען את הנפילים, ווער זענען געווען די נפילים? בני ענק. די נפילים זענען געווען אזעלכע ריזן וואס זענען אראפגעפאלן אין די צייטן פון דור אנוש, זענען אראפגעפאלן פון הימל, ווייל די אייבערשטער פון די הימל פאר די מלאכים דרייט זיך אראפ אונטן, לאמיר זען וויאזוי עטץ survive ן אונטן. זיי זענען אראפגעגאנגען אונטן און זיי האבן געהאט קינדער און זיי האבן געהאט ריזיגע גרויסע קינדער. so דאס זענען געווען די ריזן, די בני ענקים. פארוואס האבן זיי געהייסן ענקים זאגט רש"י, ווייל זיי האבן געסאונד אזוי ווי זייער, די זון איז געווען זייער זייער קייטל, זייער רינגל, אזוי הויך זענען זיי געווען, אז זיי האבן געזען זיי, איז די רינגל געווען, די זון איז געווען ארום זיי, ווייל זיי האבן פארשטערט די זון, אזוי הויך זענען זיי געווען, זיי האבן גע shadow ט. מן הנפילים, פון די וואס זענען אראפגעפאלן דארטן, אדער נפילים זענען די ריזן. ונהיו בעינינו כחגבים, און אין אונזערע אויגן זענען זיי געווען, זיי זענען געווען ונהיו בעינינו, און מיר זענען געווען אין אונזערע אויגן אקעגן זיי, אזוי קליין כחגבים אזוי ווי היישעריקן. וכן היינו בעיניהם, און אזוי זענען מיר געווען אין זייערע אויגן. ווייל זיי האבן געהערט ווי איינער זאגט פארן אנדערן, קוק אן די מורישקעס דרייען זיך ארום דארטן אין די וויינגערטנער. זיי האבן געזען פיצי מענטשן, אונז זענען געווען humans פיצי אזוי קעגן זיי. זיי האבן זיך ארומגעדרייט און אזוי פיצי אקעגן די ריזן. די ריזן קוקן אראפ, ווער זענען די מענטשעלעך דא? self confidence איז געווען low. That's right, איינער פון די מפרשים זאגן דאס טאקע, אז די פראבלעם איז געווען אז זיי האבן זיך אנגעקוקט ווי, זיי האבן זיך אליינס אנגעקוקט ווי היישעריקן, אדער ווי ווי רש"י זאגט נמלים, אזוי ווי אזוי ווי מוריטשקעס, אזוי ווי אז א מענטש קוקט זיך אן ווי א מוריטשקע גייט ער טאקע אזוי אויסקוקן אז מענטשן גייען אים נישט קענען רעספעקטן, ווייל ער קוקט זיך אן ווי א מוריטשקע, no confidence, ער דארף זיך וואלט געדארפט זיין שטערקער, אויב ס'איז געווען כחגבים, אזוי ווי קליינע היישעריקן. אוי, ותשא כל העדה, ותשא כל העדה, און די גאנצע געמיינדע האט אויפגעהויבן, ויתנו את קולם, און זיי האבן געגעבן זייער שטימע, ויבכו העם, די פאלק האט געוויינט בלילה ההוא, די נאכט, דאס איז א famous נאכט, די נאכט איז געווארן א נאכט פון פורעניות, פון דעמאלטס אן איז די נאכט געווען א famous נאכט פון געפערליכע פורעניות, ווייסט נאך וואס איז געשען אין די נאכט? די בית המקדש איז חרוב געווארן די ערשטע, די צווייטע, וואס נאך איז געשען דעמאלטס תשעה באב? די גירוש שפאניע איז געשען תשעה באב אין 1492. תכף ווייס איך נישט, but אסאך אסאך פורעניות איז געשען אין די נאכט, אלעס וואס זיי האבן אנגעהויבן צו וויינען דא. Now, I don't know, didn't really verify it, but איך מיין, לויט ווי מיין memory ארבעט, אז די גאנצע תורה ביז יעצט, ווען ס'איז געשטאנען וויינען, ויבך אדער ויבכי איז געווען אין א לשון פון א romantic וויין. ותשא את ראשה, איז געזען, רחל האט געזען, ותשק ותבך, און זי געוויינט. די בכיה איז געווען פון א romantic וויינאכטס. נאר פון יעצט, אדער איינס פאר דעם אויך ביי די מעוננים האבן זיי געוויינט, האט זיך אנגעהויבן פון complaining און פון seeing how bad it's gonna be. און פון דעמאלטס אן האבן זיי גע corrupted וויינען, פון וויינען וואס איז געווען א הייליגע ליבליכע זאך, איז געווארן וויינען א טרויעריגע זאך. It's my own interpretation. Interpretation. ויבכו בכיה, כל באי, וויאזוי בכיה איז, רבי נחמן האט עפעס א שטייף וואס איז בכיה? כ'דענק שוין נישט. ויבכו העם בלילה וילונו על משה ועל אהרן, זיי האבן complained, זיי האבן זיך אפגערעדט אויף משה און אהרן כל בני ישראל אלע אידישע קינדער, ויאמר אליהם, זיי האבן געזאגט צו זיי, כל העדה, די גאנצע געמיינדע האט געזאגט, לו מתנו בארץ מצרים, הלוואי וואלט מען געשטארבן נאך אין לאנד מצרים, או במדבר, אדער אין דעם מדבר הזה, לו מתנו, הלוואי וואלט מען געשטארבן. און דא זעט מען ווי שטארק מען דארף וואטשן וואס מען רעדט. זיי האבן דאס געזאגט, שפעטער האט דער אייבערשטער געזאגט, האט עס דאס געזאגט, אזוי ווי עטס האטס געזאגט, קען, אזוי ווי עטס האטס געזאגט אזוי איז געשען, טאקע זיי זענען אלע געשטארבן אין מדבר אזוי ווי אונז וועלן באלד זען. ולמה עד השם הביא אותנו אל הארץ הזאת, פארוואס האט אונז דער אייבערשטער אפילו געברענגט צו די לאנד, לנפול בחרב, אונז זאל מען פאלן מיט א שווערד, נשינו אונזערע ווייבער וטפינו אונזערע קינדער יהיו לבז, זאלן זיין דארטן פארשעמט און צו רויב. הלא טוב לנו לשוב מצרימה, איז דען נישט בעסער וואלט געווען אז זאל מען צוריק קערן קיין מצרים כאטש דארט האבן אונז געהאט אונזער safety, צו מען געהאט דאס הייסט די וויאזוי הייסט עס נאר די. וויאזוי הייסט די הויפט שטאט אין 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 Norway? סטאקהאלם, אה אין סטאקהאלם. די Stockholm syndrome. Stockholm syndrome מיינט צו זאגן אז דער וואס האט דיך abused try סטו צו ריינוואשן און פארגיטיגן. זאגט ער ווייסטו וואס די אונזערע abusers כאטשיג האבן אונז געהאט כאטשיג מ'האט זיך געוואוסט ווי אונז זעמער ווי אונז גיימער וואוינען אונז קען מען עס דורכלעבן אבער. נאר דאס איז געווען ווייל זיי האבן מורא געהאט וואס זיי האבן געטון צו גייען טון צו די אנדערע חברה, ווייל מ'האט זיי געווארנט אז אויב עס גייט נישט behave ן, עס גייט ארויסגיין מיט א מיט א האס, עט מען עט מען ענקערע ברודערס און ענקערע אנדערע חברה אוועקהרג'ענען. זיי האבן נישט געהאט קיין עכטע ליבשאפט פאר זיי, זיי האבן פארציילט שפעטער די פיין וואס זיי זענען דורכגעגאנגען, but אזוי איז די טבע איז, אז א מענטש ווערט abused, און מענטשן וואס ווייסן, מענטשן וואס זענען abused געווארן ווייסן דאס אז עס גייט דורך א certain תקופה וואס די abuser לייגט אריין אזויפיל fear אינעם מענטש אז די מענטש ווייסט אז the only way how he can survive איז צו protect ן און זאגן ניין יענער איז נישט אזוי שלעכט געווען, יענער האט באמת געמיינט נאר דאס, ער האט געמיינט מיין גוטס, בלא בלא בלא, הייסט Stockholm syndrome. But דא איז געווען, זיי האבן געזאגט לאמיר צוריק גיין קיין מצרים, אפשר וואלט נאך געווען safer, דא זענען מיר צום מדבר און אונז גיימיר אריינגיין דארטן און אונז הרג'נען, so אפשר וואלט געווען בעסער הלוואי וואלט מען צוריק געגאנגען. ויאמרו איש אל אחיו, און נישט נאר דאס, זיי האבן נישט סתם אזוי עס געטון, נאר זיי האבן actually געטון, גלייך אנגעהויבן צו נעמען א vote, רבותי, נתנה ראש ונשובה מצרימה, לאמיר נעמען א head, א נייע רבי דא, א נייע קעניג דא, און לאמיר ארויפגיין צוריק קיין מצרים. אזוי ווי משה און אהרן האבן דאס געהערט, איז געווען אזוי בחינה אזוי ווי פריער, דו נעמסט א זאך וואס דער אייבערשטער האט געטון די גרעסטע חסד פאר דיך, ער האט דיך ארויסגעצויגן פון מצרים, נאך אזויפיל יארן וואס דו האסט געוויינט, ונצעק אל השם, האסט געוויינט, ער האט דיך ארויסגעצויגן, ער האט דיך געמאכט אזויפיל ניסים, און דו ווידערשפעניגסט אזוי שטארק און זאגסט לאמיר צוריקגיין, אזוי ווי דו נעמסט די גאנצע טובה און דו ווארפסט עס אריין אין garbage, נעמסט די מתנה און דו ווארפסט אים עס אין פנים אריין. ויפל משה ואהרן על פניהם, משה און אהרן זענען געפאלן אויף זייער פנים לפני כל הקהל עדת בני ישראל, פאר די גאנצע געמיינדע פון אידישע קינדער. יהושע בן נון וכלב בן יפונה, די צוויי צדיקים יהושע בן נון און כלב בן יפונה, זענען געווען מן התרים את הארץ, זיי האבן אויך גע tour ט און שפיאנירט דאס לאנד, זיי האבן דאס געהערט, זיי האבן געהערט ווי מען רעדט כלפי קעגן די אייבערשטער אזוי, אזא צייט האט מען שוין געלערנט אין הלכה דארף מען רייסן קריעה, ווען איינער הערט איינעם באשעלטן דעם אייבערשטן און איינער רעדט קעגן אייבערשטן, מען דארף קריעה רייסן פאר אזא זאך, שוין אמאל געהערט די expression? מען דארף רייסן קריעה פאר אזאנס. דאס האבן זיי געטון, קרעו בגדיהם, זיי האבן געריסן קריעה. ויאמרו אל כל עדת בני ישראל לאמר, און זיי האבן זיך אנגערופן פאר די גאנצע געמיינדע, רבותי איך וויל ענק זאגן עפעס, הארץ, די לאנד, אשר עברנו בה, וואס אונז זעמער דארטן אריבערגעגאנגען לסור אותה, איר אויסשפיאנירן, טובה הארץ מאוד מאוד, דאס לאנד איז זייער זייער גוט, האב נישט מורא וואס מען האט דיך געזאגט דא. פארוואס? זאגט ער ווייטער, אם חפץ בנו השם, דאס איז די expression פונעם ירצה השם, אויב דער אייבערשטער וויל אין אונז, אויב ס'איז אונז טון מיר די ריכטיגע זאך און דער אייבערשטער וויל אין אונז, והביא אותנו אל הארץ הזאת, און דער אייבערשטער וועט אונז ברענגען צו די לאנד, און ער וועט אונז עס געבן, איך זאג ענק דאס, נתנו וועט אונז עס געבן, ארץ, די לאנד, אשר היא זבת חלב ודבש, אפילו די מרגלים האבן דאס געזאגט, ס'איז א ארץ זבת חלב ודבש. The only thing איז, אונז דארף מיר זיין מיטן אייבערשטן, אך, בהשם אל תמרודו, מ'זאל נישט מורד זיין אינעם אייבערשטן, ואתם אל תיראו, עטס עס נישט גארנישט האבן וואס מורא צו האבן, את עם הארץ, פונעם פאלק פונעם לאנד, כי לחמנו הם, זיי זענען אונזער ברויט, כאילו אונז האבן, אזוי ווי ברויט קען מען פארלענדן א רגע, מ'קען עס אויפעסן, סר צלם מעליהם, זייער שאטן איז זאגאר זייער באשיצער א איוב, איין פשט איז, וויבאלד איוב איז געווען זייער באשיצער, איז שוין נישט דא מער זייער באשיצער, און נאך א זאך איז שאדן, צלם איז שאדן, ס'איז דא א, ס'איז דא א פלאץ, שטייט אז הושענא רבה זאל מען זען צו מ'האט א שאדן, אויב מ'האט נישט קיין שאדן מיינט מען אז מ'גייט שטארבן, so זייער שאדן, איך האב געזען זייער שאדן איז off, בקיצור זיי זענען destined, זיי they're not gonna make it, והשם איתנו די אייבערשטער מיט אונז, אל תיראום, האטס נישט קיין מורא! די אייבערשטער מיט אונז! געשריגן קולות, ויאמרו כל העדה, אה, די פאלק איז געווארן אינגאנצן אויפגערעגט, לרגום אותם באבנים, מען גייט אים באשטיינערן דעם יהושע בן כלב, אבער כבוד השם נראה באוהל מועד, די כבוד פונעם אייבערשטן האט זיך באוויזן, וויאזוי? מיט די וואלקן, באוהל מועד אל כל בני ישראל, צו אלע אידישע קינדער, זאגן די מפרשים אז ס'האט אריינגענומען אלע שטיינער וואס האבן געווארפן. האט די וואלקן אויפגענומען און עס אריינגענומען אין זיך און עס האט גארנישט געשאדט פאר יהושע און כלב. אבער וואס איז געשען אבער דורכדעם איז ארויסגעקומען א גרויסע קיטרוג, ויאמר ה' אל משה, און דער אייבערשטער זאגט צו משה, אוי, עד אנה ינאצוני העם הזה, ביז ווען וועט מיך די פאלק דא דערצערנען אזוי שטארק, ועד אנה, און ביז ווי נאך, וואס נאך קען איך טון צו זיי? איך האב זיי שוין געגעבן אזויפיל ניסים מיט אפענע זאכן, ביז ווען נאך לא יאמינו בי וועלן זיי נישט גלייבן אין מיר, בכל האותות אשר עשיתי בקרבם, זיי וואלטן דאך אזויפיל געדארפט גלייבן ווען איך האב שוין אזויפיל צייכענעס געוויזן און געטון מיט זיי. so וואס איך גיי טון איז אזוי, אכנו בדבר, איך וועל זיי שלאגן מיט א מארד ואורישנו, איך וועל אים פארטרייבן פון דער וועלט, ואעשה אותך לגוי גדול ועצום ממנו, איך וועל דיך מאכן צו א ריזיגע פאלק, גרעסער און נאך שטערקער פון אים, פון די יעצטיגע אידישע פאלק. ויאמר משה אל ה', און משה זאגט צום אייבערשטן, ושמעו מצרים כי העלית בכחך את העם הזה בקרבו, דו האסט דיך ארויפגעברענגט, אלע מצריים וועלן הערן, דו האסט דיך ארויפגעברענגט מיט דיין ריזיגע כח דעם פאלק פון צווישן זיי, האסט געמאכט אלע 10 מכות, און האסט געטון אזויפיל מופתים און אזויפיל זאכן, און זיי האבן שוין מיטגעהאלטן, זיי האבן געהערט די אלע זאכן, און וואס זאלן זיי זאגן? ואמרו זיי וועלן זאגן, אל יושב הארץ הזאת, וועגן די וועגן די איינוואוינער פון די פון די לאנד פון ארץ כנען, און זיי וועלן זאגן אז וואס וואס שטייט ווייטער מבלתי יכולת אז דער אייבערשטער האט נישט געקענט זיי בייקומען, ווייל ס'איז 31 מלכים קעגן versus פרעה. ואמרו אל יושב הארץ הזאת, און וועלן זיי זאגן אז וואס? שמעו, פארוואס וועלן זיי זאגן אז וואס? ווייל זיי האבן געהערט, זיי האבן געהערט די מצרים, די מצרים האבן געהערט, כי אתה ה', אז דו דער אייבערשטער, בקרב העם הזה, דו ביסט צווישן די פאלק, אשר עין בעין נראה אתה ה', וואס דאך אפענערהייט האט יעדער געזען, אז דו באווייזט זיך מיט אזעלכע ליבשאפט צו זיי, ועננך עומד עליהם, דיין וואלקן שטייט איבער זיי, ובעמוד ענן מיט א וואלקן זייל, אתה הולך לפניהם, יומם, גייסטו פאר זיי בייטאג, ובעמוד אש מיט א פייערדיגן זייל לילה גייסטו ביינאכט. און זיי וועלן שמועסן והמתה את העם הזה, און דו האסט זיי אויסגעהארגעט די גאנצע פאלק כאיש אחד ווי איין מענטש, וואס וועלן די גוים זאגן? ואמרו הגוים, די גוים וועלן זאגן אשר שמעו, וואס זיי האבן געהערט את שמעך, דיין הערונג, לאמר אזוי צו זאגן. דו ווייסט פארוואס דאס איז געשען? מבלתי יכולת השם. מסתמא דער אייבערשטער האט נישט געהאט די מעגליכקייט להביא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע להם. ער האט זיך געשוואוירן אז ער גייט אריינצולייגן די פאלק אין דעם לאנד, אבער ער האט עס נישט געקענט טון, ווייל ער האט נישט געקענט בייקומען די אלע 31 מלכים, וישחטם במדבר, און ער האט זיי אויסגעשחט'ן אין מדבר, ממילא עס וועט אויסקומען א ריזיגע חילול השם, וועט מען זאגן, אה, דער אייבערשטער קען נישט אלעס, קעגן איין פרעה האט ער זיך געקענט קעגנשטעלן, קעגן 31 מלכים, וואס האט ער געטון? ער האט זיי ארויסגענומען און געמאכט אלע מיני גרויסע מכות מיט דעם, וויפיל מצרים זענען געשטארבן אויף דעם חשבון, און צום סוף האט ער נישט געקענט זיך בייקומען און זיי אלע געהארגעט. וואס א חילול השם וועט דאס זיין? ועתה און יעצט, יגדל נא כח השם, ס'איז דא א גרויסע opportunity ס'זאל גרויס ווערן דעם כח פונעם אייבערשטן כאשר דברת אזוי ווי דו האסט גערעדט לאמור, אזוי צו זאגן, וואס האסטו גערעדט? די נעקסטע ווערטער, והשם, דער אייבערשטער, ארך אפיים, דו פארלענגערסט זיך צארן, אפילו ביסט אויפגערעגט אויף איינעם, עס איז נישט טון גלייך, ווייל דו ביסט נישט קיין human being, דו ווערסט אויפגערעגט געבסט א זעץ אין יענעם קאפ אריין, דו קענסט אויסלענגערן צארן, נושא עוון, דו פארטראגסט זינד, ופשע, און א זינד וואס מ'טוט, א פושע וואס מ'טוט להכעיס, ונקה, און דו רייניגסט, ביסט מוחל א מענטש וואס טוט תשובה, און לא ינקה, און איינער וואס טוט נישט תשובה, און דו רייניגסט נישט, נאך אלץ פוקד עוון אבות, געדענקסטו די זינד פון די עלטערן על בנים אויף די זין, על שלש אויף די דריי דורות ביז די דריטע דור, וארבעים און אויף פיר דורות. איז במילא סלח נא לעוון העם הזה כגודל חסדך, זיי יעצט מוחל צו די זינד פון דעם דאזיגן פאלק כגודל חסדך אזוי ווי די גרויסקייט פון דיין גענאדע, כאשר נשאת און אזוי ווי דו האסט פארצייט לעם הזה פאר דעם דאזיגן פאלק ממצרים נאך פון מצרים ועד הנה און ביז יעצט, וואס זאגט מען אויף ושם נאמר? וואס איז ושם נאמר? ושם מיינט מען דא, דא זאגט מען די נעקסטע פסוק וואס שטייט ויאמר השם סלחתי כדבריך, דא האבן מיר געענדיגט די ליל שישי 26 פסוקים, ברוך השם לעולם און עולם, אמן ואמן.